agini Tripura tabuk agini haikirikha hapung hatai bufang wafang bai kupulung Tripura ha ama anna thokirikha bolong buksa tabuk khangra gra sawi thangka Tripura haste hapung hatai kokngkha Raja Sayati kat bane khlaithani bo romjakha mungya kami PS ni naimuthang rokbai khungsa kat kupulung malkhung number TR06B 1830 Bolero Max malkhung pickup abahanya Raja Sayati kat bane ungmani abo ketal kogya talbrum shalbrum o no Raja Sayati khlaye kat kupulung malkhung lai tongo mungya kami habanokni eba mungya kami PS ni tolatui waishabo malkhung romjangmani mangpuli krikhun khursathai kalayo agini athramura tei tabungni hasuk beremo asuk bolong kupulung bufang tongmani tabuk tei kirikha khangra gra buksa angai thangka sawi mankha Raja Sayati bane khlaijakmang a hasuk berem tabuk kirikha bufang wafang azarwa hunke tamni bagi mokol Kiyoglia mungya kami PS ni usi kutom debrumani obahena shumung tongkusong lukurongni kukubunyo thanai horni hai kaham khlayi nachum khahan kanke hasuk biremni bufang wafang rok tabuk thong tongbai khamun hasuk birem buksa angla khamun obahena koksil chamung amtani lukurongni koktomani bisingte shawi mankha shalkolok romuno je Raja Sayati bufang baniya khlanyai rok jora thugino mungya kami PS ni usi gotom debrumano rang tuktugui bufang baniya eba kat baniya khlaitongo obahaino amchani lukurongni bukhakti koksil chamungni nobar kisa bukha phiaba obo kubui busuk chiri naithai klayo tamgari